Ed eccoci qui alle... Che ore sono? Che ore sono? Le 6:30. Le 6:30 spaccate proprio. Sì, sì, no? proprio puntuali. Le mattine A siamo qui a cazzeggiare qui a Mergellina senza Checco fare un Marfè. bip. Un saluto da Checco Marfè. Dopo la Da linea- piccolo dopo la Checco. linea. Un saluto da piccolo Checco applicato a fare la foto. Un saluto da piccolo Checco, da Peppe psicopatico. E basta. Un saluto da Peppe psicopatico, da Mimmo Banana, da Carlo Bello e Peppe Scarface. Ove, Siamo qui da ieri sera dopo la Nile con Maurizio Fisdere e Siamo qui dalla, dalla fine dal, dalla, ah, come si dice? Dalla fine della serata dell'Arenile. Eh? Ah, ci vanno da un Zebis, vanno da un. Ma c'è che si cade scemo. Ehi, mamma bella! Oh, ancora, sta ancora registrando. Gabbiano, Gabbiano, Gabbiano. Cappiano, come stai? Il Cappiano. Va, va, va un video. Come? Oh, sta ancora registrando, mi va? Linda macchina, invece linda macchina. Tu no, no, no. Metti pausa. Tutti in macchina? Di Peppe psicopatico. No, no, è là, è là che c'è bello. Ma come volete fare? Sta registrando già il mio. Sta a posto. Ma che vuole fare? Non è che guardi, mo ci fermano proprio, no? Io siamo a Cuccano! E via carabinieri, voglio siamo a Cuccano! Voglio siamo a Cuccano! Non mo siamo asciugato! Peppe! Peppe, scusami, ma ce ne dobbiamo andare? Sì, ma c'è ancora il muso sporco. Oh! Che co che si abbucca a pecorina. La mia popò. Ma quale video? Quale video? Che cavolo, via, via, via. Puri, puri. Come siamo tu? È la registrazione. Ma da chiudere la porta. Ah, ma chiudi la porta. Se no non... Oh, è partito, è partito.